Hien ass den Allherrlechen, de Strahlendsten, O götterlech Vorsehung, o verzeihenden Herr. Wéi kann ech jemols a Gott däi Luef sangen oder dech genuch verehren, o verherrlechen deng Deng Beschreiwung duerch iergendeng Zong ass näischt aneres wéi Iertum, an deng Duerstellung duerch iergendeng Fieder ass e Beweis fir d'Tobegkeet vun deenen, déi sech un dëser gewalteger Aufgab versichen. D'Zong ass nëmmen en Instrument, dat aus Elementer zesummegesat ass. Stëmm a Sprooch sinn näischt aneres wéi zoufälleg Attributer. Wéi kann ech also mam Instrument vun enger ierdescher Stëmm de Lefèvre vun him, dee wieder sengesgläichen huet, nach een, deen him gläicht? Alles wat ech soen oder siche kann, ass beschränkt duerch de Verstand vum mënschleche Heescht an Äigeschloss bannent de Grenze vun der mënschlecher Welt. Wéi ka mënschlech Denke jeemools déi héchst Spëtze vu gëttlecher Herrlechkeet erklammen? A wéi kann d'Spann vun eideler Abildung jeemools hiert zerbriechlecht Netz vun Uelervirstellungen iwwert d'Theme vun der Herrlechkeet wiewen? Näischt kann ech maachen, ausser meng Schwächt ze bezeien a mäi Versoen anzegestoen. Du bass a Wierklechkeet deen, deen alles besetzt, den Wonnerriichtbaren, deen, deen héich iwwerem Versteesdemech vun deene schwieft, déi mat Verstand ausgerëscht sinn.